pu. Indung alang musing keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kapatad, antimong anak na ning nuan a Indu tamu, makatipun ta arap ning mapagmalang larawan na, ban parangalan taya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan tamu pu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu me katapilan king milabas a panaun, kelingwan mi iting matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad, lepastanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami king pamanisi ming mataktak king kasalanan mi. Aduan mi ing pakaluluan mu kami, mibie-bie ke sana kapilanman, antimong tune mung anak a tapat. Mariang alang dungis, tala ning munag, mepili bayu ing pamaglalang, magdalang tagumpe laban king marok, ampon pamanatbus king ketawan. Damdaman mu sana ing kekeng dalung, lawen me iting yatung tilpakan mu. Iyatyat mung gamat mu kekami ngan. Mariang alang dungis, Indu ning Dios, parangalan mi kekang kalinisan. Ing Dios sana ikeng pakaluluan, panlualu mu kesa Indu ming malam, saupan mu kami angga man kapilan. Damdaman mu sana ing kekeng dalung, lawen me iting yatung tilpakan mu. Iyatyat Atyat mung gamat mu kekami ngan, Mariang alang dungis, Indu ning Dios. Siklaud ta pu. Panalangin ning nobena. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, i Jesus binie na ka kekami, ban maging indu mi. Ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan ikaming kekeng anak. Ngening aduan mi ing kekang saup king alang anggang kailangan mi, lalung-lalu na, sabian pu ing kayaduanan. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dinake ko king kasakitan ning kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampong kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios. Tinggap mu ing kekang kaburian, agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampong kapagsubukan. Pamisan-misan, maibugna keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami. King pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung nu makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ya ing krus, antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus king ninuman darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la reng kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa, saupan mu kaming ayapusan da ka. Kabang manalangin kami para kareng kekeng kapagnasan, at para kareng kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena, pagawa mu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampon maging alu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming mangilag king kasalanan a mikawani kekami, king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mitmung kapanaligan keka, bibili mi ing sarili mi lalam ning mantu ning pamanlualu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Indu ming alang anggang saup, pinili da kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa, ban kanita, manatili lang tapat king metung at metung kapilan man. At mikalugud la antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban aluguran da la't igalang ampon pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu keng masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake. Kanita, maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita, ing katuliran ampong kapayapan, masayang mag-ari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Kayadwanan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria. Panalangin mu kami. Santang Birhen kinagling alang bakas kasalanan. Panalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup, ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugud a Indu. Ban magsaya kami kambe mu king pamagtagumpe nang Kristo king kasalanan at kamatayan. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikatmuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami't mapagkumbaba lub antimo ing kekang Anak, i Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios, kabang kaba, pauli na ning kasalanan a e mi sinisian. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na't kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mipnung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios, abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi, anting santungan ning Espiritu Santo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamagobra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mipnung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la, manibat karing pusu mi, retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, ning atin namang mapaperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi, para king kasaplalan na ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal a Espiritu, tairan at pasiknangan ing Santo Papa Leo, ding obispo ampon ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ya ing beluan at lugud kang Kristo, karetang e pa makibalu kaya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanuman atutuklas da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan, king ing Dios, yang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atyu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita, mate kami atyu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ku tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Banal a Maria, saupan mu kami kareng kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Pamagtagulaling. Birhen Mariang kalinis-linisan, Indu ning Dios at Indu ning Santa Iglesia, Indu ra ka namang alang anggang saup, ngening mengatnu ka king lugud keka ring pusu mi, tatagulaling mi ing sarili mi king kalinis-linisan mung pusu, ban kanita maging tapat mu kaming anak mu. Ipanyawad mu kaming tune kapanisian para karing kasalanan mi, ampon katapatan karing pangakung gewa mi inyang mebinyag kami. Tatagulaling mi la keka ring kekaming pusu at kaisipan, ban kanita, kapilan man daptan mi ing kaburian ning Ibpang atyu banua. Tatagulaling mi keka ing bie mi, ban aluguran mi yang lalu ing Dios, at mibie-bie kami, e para king sarili mi, nune para kang Kristong Anak mu, at ban akit mi ya't suyuan karing para ming tau. Kapamilatan na niting mapakumbaba ming dapat a pamagtagulaling, malugud a Indu ning alang anggang saup, ipangaku ming maging uliran da ka king bie mi, ikang ganap a Kristiano, ban kanita king pamagtagulaling mi keka king bie at kamatayan, akayabe mi ya ing dibinung Anak mu, mangga man kapilan. Amen. Amen. Talakad ta pu. Indu ning Dios, Indu ning Dios, nanu mu ing aduan mu? Aliwa ing bandi ning yatu, ya ning tulang ku, kupasa. Indu ning Dios, Indu ning Dios, oyni ing imbut ku. Ing anak mung mal a kekang kakaulan, i Jesus a bandi mu. Indu ning Dios, Indu ning Dios, ani ku king malat. Ipakit me ing anak mu, anung nu ku misadsad. Indu ning Dios, Indu ning Dios, oyni ing aduan ku. Nung miras na sa ing tauli kung oras, agad meng pakit kaku. Mayap a yabak pu. Mitipun tamu kaniting Miyerkules ning kalimanan Domingo ning pamanyubling mebie. Katlu nang aldo nobenang parangal king Virgen ning Fatima. Ing manimuna king kekatamung kapagmasusyan, i Reberendo Padre Arnie F. Serrano. Misanap a kamaranun, minta ya king keyang kutkutan i Maria, Maria Magdalena, bang ke nang Jesus kayang lawan. Ing Ginu ala na yu keni, keni sinubli yang mebie, aleluya. Ing Ginu ala na yu keni, keni sinubli yang mebie, aleluya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu, Among. Anting mikakapatad, bakanta bebe tayang matampang a pagmasusyan king Banal Eukaristia, aminan tala pa at sisyan ding kasalanan tamu, at manyad pantawad at pakalulu king Apung Ginu. Ikang makiburing mipayabut ya ing banal a kapulungan mu karing sablang suluk ning yatu, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang tune tanaman a ubas, at Ibpa mu ing mananaman, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang tataid kekami ban mamunga keng dakal at maging alagad nang Kristo, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ning sablang kabanalan, patnubayan mu reng pusu mi painturu keka. Papanatilian mu sana king sala ning kekang katutuan ding sablang linigtas mu king karalumduman ning kayalan kasalpantayanan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Ating mapilan kataung menibatan Judea, dinatang la karin Antiokia, at pigmulan dang tiru karing kapatad ing anti kanini: E ko malyaring miligtas nung e kayu tanggap sirkumsisyon, antimo ing aduan ning batas nang Moises. I Pablo at i Bernabe, mahigpit lang mekibadbaran at mekiargu karela tungkul king pisasabian a iti. Inya, mepikayari king i Pablo ampon i Bernabe at ding mapilan pang tau Antiokia, kailangan lang munta Jerusalem ban makikit karing apostol at karing makatua tungkul kaniti. Inya linakad la bilang tubud ning iglesia, at king pamandalan da king sakup ning Fenicia at Samaria, pemalita ra nung makananu lang mengakomberti ring paganu. Iti minye maragul a tula karing sablang kapatad. Inyang miras la Jerusalem, matula nong tinggap ning iglesia, antimurin ding apostol at ding makatua. Pemalita ra karela ing sablang depat ning Ginu karela. Dapot ding mapilan karing talasalpantaya at kayanib ding king pangkat da ring Pariseo, tinutul la at ngara, ding paganu kailangan lang tanggap sirkumsisyon, sukat lang iturung tupad king batas nang Moises. Ding apostol at ding makatua mipulung la barang surian iting pisasabian. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mesaya ku inyang sinabi ra kanaku, "Tara, munta ta king bale ning Ginu." Ulitan taya pu. Mesaya ku inyang sinabi ra kanaku, "Tara, munta ta king bale ning Ginu." Mesaya ku inyang sinabi ra kanaku, "Tara, munta tamu king bale ning Ginu." At ngeni, atyu tana makatalakad kilub ning pasbul ning Jerusalem. Mesaya ku inyang sinabi ra kanaku, "Tara, munta ta king bale ning Ginu." Iting Jerusalem, kanayun nang tangalan, kasanting na, kaayus na king pangalari na. Karin pupunta la ring dai, ring dai ning Israel. Mesaya ku inyang sinabi ra kanaku, "Tara, munta ta king bale ning Ginu." Antimo ing utus king Israel, ban pasalamat king Ginu. Karin ting dai ra ring Israel, magluklukan la ban mukum karing karelang sasakupan. Mesaya ku inyang sinabi ra kanaku, "Tara, munta ta king bale ning Ginu." Alleluia, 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 alleluia. Sinubli yang mebie i Kristo, at gagawan nong pasibayu ring sablang bage-bage, pepakit na ing keyang lunus king meta ketawan. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, "Aku ing tune tanaman a ubas, at ing Ibpa ku ya ing mananaman. Pupututan ne ing balang sanga kung e mamunga, at kakaltasan ne ing balang sangang mamunga, ba yang lalu pang mamunga. Malinis na kayu ngeni, pauli ning amanung sinabi ku kekayu. Manatili ko kanaku, at manatili ku kekayu. Ing metung a sanga e ya makapamunga king sarili na. Makapamunga ya mu nung manatili yang makataid king tanaman a ubas. Nung e ko manatili kanaku, e ko makapamunga. Antimo ing sanga e makapamunga nung e ya makataid king tanaman a ubas. Aku ing tanaman a ubas, ikayu ring sanga. Ing manatili kanaku at aku kaya, mamunga yang dakal. Uling ala kayung arapat nanuman nung makakawani ko kanaku. Ing e manatili kanaku, mangari ya king metung a sangang miyugse at langi ya. Ding anti kareting sanga, titipunan la at yugse king api at maduluk la. Nung manatili ko kanaku at ding amanu ku manatili la kekayu, aduan yu itang nanumang buri yu at mipagkalub kekayu. Mipaligaya ing Ibpa ku nung mamunga kong dakal, at king makanyan a paralan, maging alagad da kayu." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Yan keka, O Kristo. Good morning po ulit. Good morning po, Among. Alam niyo po yung bagong interes ko ngayon, yung solar. Nadatnan ko lang po yung solar, na may naka-solar ang kumbento. Kaya lang sa akin din nag-breakdown. Hindi umabot ng 5 years, mga 4 years lang yata na nasira. At ngayon po'y kinumpuni, ginawa. So, every now and then, eh, tinitignan ko, no? The other day, eh, inobserbahan ko, eh, pinag-aaralan. Kasi parang mahilig po ako sa mga ganyan, mga do it yourself. Kaya yung nga, kahit yung flood control project natin ay ganon. Ito yung mga parang nagtitigil sa aking mga kaisipan. Mga bagong pwedeng pag-aralan, parang ganyan, na kakaiba dito sa ginagawa ko bilang pari. Na, the other day po, eh, merong baterya, eh. Yung siyempre, pag maliwanag ang sikat ng araw, i-charge na ing baterya, no? At yung baterya, e, kalahating araw pa lang, fully charged na, 100%, no? Kaya yung nakukuha pa, na-harvest na energy ng solar panels, e, dumidiretso sa paggamit sa kuryente sa kumbento. Hindi nababawasan yung, hindi nagagamit yung baterya. The other day nga po, yun, mga 4:30, umalis ako, fully charged, no? At yung nakukuha pa ng konting liwanag ng panels, yung solar panels, ay nagagamit sa kokonting konsumo lang na kuryente ng kumbento. Kaya lang, nung umuwi po ako mga 10 past 10, nagtaka ako, 24% na lang yung baterya. Tapos, mga after a few minutes, parang nag-fluctuate yung kuryente. So, siguro pumunta dun sa gumamit ng kuryente ng PELCO. Naubos na yung ganun. So, anyway, ganyan po yung mga solar, ano natin ngayon. Yung power na nakuha natin sa araw, no? Kaya sabi ko, siguro kung 24/7 sikat na sikat at tirik na tirik ang araw, hindi na natin kailangan ng PELCO. Yung solar energy na lang ang source of energy. Kaya lang, nagpapahinga si Haring Araw, hanggang 6 PM lang siya o 5 PM. Lalabas ng 6 AM, little by little, at by 9 o'clock, tirik na tirik na. Pero after ilang oras na yon, no, yung 5 PM na nga, pababa na siya. No? Di ba parang ganyan din tayo, no? No? Sa relasyon natin sa Panginoon, we get our spiritual energy from the Lord. Pero hindi tulad ng araw na ang araw ay mawawala after, ayan, 6 PM, wala na siya. Ang Panginoon ay 24/7 available. Eh, hindi nawawala. Kaya pwedeng hindi mawala ang ating spiritual energy. Kaya dito sa ating gospel, ito ang habilin ng Panginoon, "Manatili kayo sa akin." Na, "Manatili kayo sa akin." Kaya ginamit niya po yung image ng puno at ng sanga, no? Ng ubas, no? Pamilyar ang mga Hudyo sa ubas, no? Kasi laganas ang mga ubasan doon sa Israel, no? Kaya pamilyar sila sa ubas na 'to. Na ang ubas, yung sanga, habang nakakabit doon sa puno, eh, mananatiling buhay at mamumunga, no? Yung sangang yon, yung sanga na nakakabit sa puno, hindi naman sa sarili niya ang kanyang buhay, kundi nabubuhay dahil nakadugtong doon sa puno, no? Yung dagta ng main branch, eh, dumadaloy doon sa sanga. No? Dumadaloy lang sa sanga. Kaya itong sanga, hindi nagkakabunga dahil sa kanyang sarili, kundi dahil dun sa main branch. Kaya wala mang gagawin yung sanga eh, para mamunga, para manatiling buhay. Wala siyang gagawin sa sarili niya. Automatic lang na mabubuhay yan, automatic na yan magkakabunga as long as naka-attach siya sa puno. Yun ang ginamit na image ng Panginoon sa ating relasyon sa Kanya. As long as nakadikit tayo sa Kanya, nakadugtong tayo sa Kanya, hindi man natin kailangan gumalaw para mabuhay at magkabunga. As long as nakadikit tayo, mananatili ang buhay sa atin at magkakabunga tayo. Ang kailangan lang, panatilihin yung pagkakaugnay, pagkakadikit, no? Kaya ang buhay po natin, eh, hindi yung parang, "Ako magmimisa ngayon, I'm going to perform something holy sa inyo." Parang ganun, no? Na ngayon magtutulong ako doon para magpe-perform ako. No? Ngayon magiging mabait ako. Magpe-perform ako, papalabas sa Panginoon. Pero hindi ganun ang buhay eh. Kasi yung pagkakadikit natin sa Panginoon, it is never a performance. Kundi yung nagagawa nating mabuti, It is born out of our connection to the Lord, no? Kaya ang pagiging banal, hindi yung nagpupumilit tayong maging banal, at ang napakahirap maging banal. Eh, talagang hindi naman natin makakaya. Nagagawa lang nating maging banal, all because konektado tayo sa Panginoon. Sa sariling gawa, wala, no? It's only through this connection. No, through this connection. Kaya sa buhay po natin, no, bata pa lang tayo, tinuturuan tayong maging independent, di ba? Yung as long as possible, tatayo tayo sa sariling paa. Hindi natin kailangan yung iba. Kung pwede nga lang, tayo lang ang kikilos, gagawa ng lahat ng bagay. Ano, ganun, no? Yung pagiging independent, no? Pero dito, ang Panginoon sinasabi niya, hindi ganun. Wala, hindi kayo mabuhay kung hiwalay kayo sa akin. Kung nag-iisa lang kayo, nagsosolo lang kayo. Para kayong mabuhay, para kayong mamunga, kailangan panatilihin niyong dikit na dikit kayo, ugnay sa akin. No? Kaya hindi, parang yung pagiging independent natin, eh, hindi applicable dito. No, bilang Kristiyano, hindi tayo independent. We have to be dependent totally dun sa puno where we can get our spiritual energy at kung saan tayo magkakabunga. No? Ako po bilang pari, no, kasi alam ko pag sa setting ng isang parokya, masalamat kung mayroon akong makakasama, makakatulong mga lecom, mayroong magse-serve, mayroong kakanta. Pero naging mentalidad ko na na hindi ako focus stage kung walang magbabasa, kung walang magse-serve, kung walang kakanta. Hindi ako focus stage. Let still the show go on. Parang ganun sa akin. May makasama, may makatulong, the show must go on. Ang naging mentalidad ko lang eh, ang mahalaga eh, nakadikit sa Panginoon, nakaugnay sa Panginoon, and His grace will flow from anything na nakahabiling gawin ko bilang isang pari. No? Ang mahalaga, kahit wala na tayong connection sa iba, ang mahalaga ay connected pa rin tayo sa source of life and source of all blessing. Na siya nang bahalang magpabunga at magbigay buhay sa lahat ng ating ginagawa. Kaya anong papel natin? Manatiling nakaugnay sa Kanya, nakadikit sa Kanya. Kaya yung pong steady and quiet na pagdarasal natin, the habit of prayer, no, and awareness of the presence of the Lord, at pagninilay sa Kanyang salita all day long, yan ang ating pananatili sa Kanya. Ke nagtatrabaho tayo, ke nasa bahay ka lang, ke anumang ginagawa mo, this awareness that the Lord is there, yan ang pananatili sa Kanya. Kaya ang mahalaga, huwag kakalas, huwag bibitaw, huwag puputulin ang ating pagkaugnay sa Kanya. Panatilihin natin ang ating banal na relasyon sa Panginoon. Kaya maganda po ang orihinal na pagbati sa Kapampangan. Ing Ginu manatili ya keka. Hindi ko alam kung bakit pinalitan ng ing Ginu mantabe ya kekayu, no? Kasi ako mas gusto ko yung manatili siya, mananahan siya. Mananahan siya dito, no? Kasi yun ang mahalaga, na ang Panginoon, eh, mananahan sa atin. Mananatili, hindi siya aantabay lang, kundi mananatili dito. Yan ang ating papel ngayon, Hayaan nating manatili, manahan ang Panginoon sa ating puso, sa ating isip, sa ating buhay. Amen. Mamaya po, tuloy natin ang ating pagdarasal sa nobena ng Perpetual Help. Manatiling nakaupo. Ain ning Paskua, purian taya, Korderong menatbus karing tupa. I Kristong alang dungis, alang sala, ding makasalanan king ipasinut na. Aleluya, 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 aleluya. Bie at kamatayan miyaskal na, makapagmulalang liwala na. Linaban para king bie mete ya, dapot mabie at magari kapilan man. Aleluya, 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 aleluya. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, ibayu mu ke sana kapamilatan da reting misteryo ning kekaming pangakabus. Idala na ke sana king alang anggang tula ning manatili nang obra ning kekaming talapanatbus. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti mu rin. Itas yu la reng pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panaun ning pamanyubling mebie, nyang i Cristo meging sakripisyu a Paskual mi ya. Kaya dinatang ing munag ning bayung panaun, ing makabang pamag-ari ning pamikasala mepupus na, ing mipahamak a yatu mirin yang bayung bie, at ing tau misan pa megawa yang alang kakulangan. Ing tula ning pamanyubling mebie, babayi neng mabilug a yatu. Kabang ding sablang koro ring anghel karing banua, daralit ding kekang ligaya, alang tuknang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ya, nuan ya, ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi. Ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandan mi pa kanitang beng mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailasa at kamatayan na. Kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne at dinwang iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo, ing Papa mi, at i Florentino, ing Obispu mi, ding sablang pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, lalung-lalu ing talasuyu mung i Among Fernando, kambe nang Jason. King pakalulu mu, dala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ning Nuan a Apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka, king kekaban ding panaun, apurian at apaligayan da ka sana. King kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, kagum ning Banal Espiritu, sablang parangal at ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Mapamintu king Ama ning Talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. King sablang marok. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, palagi kaming mitimawa king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasakulan king sablang kaligaligan, kabang panayan at pagsadyan mi ing panyatang na mitmung ligaya ning Talapangabus ming Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lalu meng pamayapan at pisan metungan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimu rin. Kakapatad, tangan pu, masyatang ing pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ning malugud at maganaka tamung Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tang makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ginu, ika ing pastul ku, ika ing impun ku, ika ing dalan ning bie. Ginu, ika ing lugud ku, ika ing kaligtasan ku, ika ing katutuan ning bie. Uling ika, ika, O Ginu, ing sipul ning tune lugud a didilig king kanakung bie, mamantabe ka kanaku, uling ika, ika, O Ginu, ing sipul ning tune lugud a didilig king kanakung bie, ala na kung katakutan pa. Uling ika, ika, O Ginu, ing sipul ning tune lugud a didilig king kanakung bie, mamantabe ka kanaku, uling ika, ika, O Ginu, ing sipul ning tune lugud a didilig king kanakung bie, ala na kung katakutan pa. Ala na kung katakutan katakutan pa. Panalangin a kapasalamatan. Itamu ngan pu. Ginung Jesucristo, tune atyu ka king kasantu-santusan a Eukaristia. Sasamban da ka. Metung la ing Ibpa king iya ampon ika, mika metung kayu. At king kapamilatan mu, pakikasundu ne ing sabla king sarili na. Ipagkalub mu kekami ing grasyang tune kapasalamatan, para king anggang dapat ning Ibpa para kekami. Laus ke sana lub magsalbat karing kasalanan mi, at layun keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ya ing alang anggang Ibpa, para king kalam ning bie. Lelangan ing sablang makapagmulalang bage keting yatu para kekami. Abalu mi la sanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagun ing lugud mi para keka. Babo ning sabla, pasalamatan mi ing Ibpa, ing tinubud na ka kekami, bilang pekamaragul diling tanda ning kayang lugud. Ban ikabus na kami at ing anggang lelangan. Kapamilatan ning kamatayan mu at pangasubling mebie. Pasalamatan da ka, Ginu, ing binie me kekaming mismung Indu mu, ban manging Indu mi yang alang anggang saup. Mananu sanang ding dakal a kalam a tinggap mi uli ning keyang pamamilatan, at lalung-lalu na uli ning pamagnobena mi, dinan na kaming lalung maragul a kapanaligan king malugud nang pakalulu ning Dios, ampo king alang angga nang saup ning malugud ming Indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios, at manatili ke sana king lugud na kabang-kaba, king kabanal-banalan a Trinidad, Ibpa, Anak, at Espiritu Santo, miyabing dangalan, ligaya, at kapasalamatan, angga king alang angga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ita ngan pu. Ginung Jesucristo, piyaku mu ring kekeng kasakitan, at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan, ban ipakit mung masala kekami ing ulaga na ning kinan at kapibabatan ning tau. Malugud mung pakiramdaman ing kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mu ing deta sang anggang ating kapanandaman, pauli ning sakit, akilala ra king makabilang la karing mepili a ausan mung nuan. Saupan mu lang makatalus king kayabe mu la king kayang kasakitan, para king pangakabus ning yatu. Amen. Amen. Manalangin tamu, talakad kayu ngan pu. O Ibpa ming malugud, saupan na ke sana king kasalukuyan a bie niting pamagmasusi king kekeng kaligtasan, at tairan na ke sana king tulang alang angga. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusian, ume tana king lugud at kapayapan nang Kristo. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Dakal pu salamat, mayap a oras, magandang araw po sa lahat. Thank you. Reyna ning banua, tumula ka, aleluya. Anak mu mabie ya, aleluya, aleluya. Mabie ya anting sinabi na, aleluya. Ligtas mu, lukas na Maria.